Hej wszystkim, ja jestem Buba i witam was w kolejnym odcinku z Chernobylite. Jesteśmy tuż po zabiciu zdrajcy. Niestety, no tak wyszło. To jest jeszcze stąd w ogóle się nie ruszałem ani razu, bo tak naprawdę zauważyłem jedną ciekawą rzecz. Zobaczcie, co tam się stało. Nie mogę, ściemnia się, zostań w bazie, prześpij się, jutro będzie czas na dalsze eksplorowanie zony. W ogóle co tam się stało? Patrzcie, tego Chernobylite'u tam jest. Ciekawe. Mamy 3 punkty nauki, będę chciał to oczywiście fajnie sobie zrobić, tutaj wykorzystać. Zobaczmy, czy ktoś będzie się ze mną pogadać w ogóle. Ej, boss, jest minutka. Co tam? Da? Co ty chciał? Ja coś to chcę spросить у тебя. I mnie нужно, żeby ty ответил абсолютно честно. Ого. Что, Миша, мне уже можно бояться? Нет, но тебе нужно отнестись ко мне со всей серьезностью. А то порой мне кажется, что ты так не можешь. Какие у тебя планы насчет Нар и Козлова? Пока не знаю. А что? А просто мне кажется, что ты готов вести с ними переговоры. Возможно, даже заключить сделку. И я хочу, чтобы ты понял, что я этого не допущу. Ого. Вот так. И как же мне тогда поступить, Миша? А перебить их всех к чертовой матери! Иисус Мария! Повесить Козлова на самой толстой ветке! Михаил! Около дерева в Припяти! Спокойнее! Я приехал сюда за Татьяной. Это все, что для меня важно. Да, конечно. Для тебя это важно. А как же то, что важно для меня? В тебе много злости, Михаил. Я понимаю, но... Но что? Твоя боль что, сука, важнее моей? Ты строишь из себя крутого и уравновешенного парня. Но иногда ведешь себя как эгоцентричный мудак. Чего ты от меня хочешь, Миша? Татьяна, это твоя цель, а не моя. Я не откажусь от своей мести. Когда тебе нужно, ты не стремаешься использовать меня в своих целях. Придет время, и я использую тебя в своих. Пожалуйста, не кипятись, ладно? Не делай ничего сгоряча. Ничего не обещаю, профессор. Окей, czyli po prostu, no, Michał chce się zemścić. No rozumiem, jak najbardziej rozumiem. Zobaczymy jak to będzie wyglądać. Jeśli dostanę informację o Tatianie, to potem ewentualnie Michał może mi ich zabić, jak chcesz. Satysfakcji dobry, fajnie. Trenuj, co możesz mnie nauczyć? Wszystko opowiadał. Gówno wopros! Się gnie, kurwa! Spory przygotowanie trawa k grybu. Dobra, co to masz? Doskonałe zbieranie, 30% więcej zasobów. Weź mi to do doskonałe zbieranie. 30% więcej za zabranych zasobów. To jest dużo, to jest bardzo dużo. Let's go. Świetnie. Тогда начнем. Wydaje mi się, że to są chyba u Michała są jedne z najbardziej przydatnych umiejętności do trenowania na chwilę obecną, nie? Думаешь, собирать припасы это так просто? А вот хрен там плавал. Тут понимание иметь надо. Например, растения с большими листьями часто растут рядом со своими родственниками поменьше. Или даже под ними. Так что все сливки снимают наблюдательные. Ну, готов применить уроки дяди Миши? Вуя Михаил! Сейчас мы с тобой сделаем лечебную мазь. Найди 2 гриба и 2 лечебных растения. Кстати, мое время стоит очень дорого. Поэтому я дам тебе на это всего 60 секунд. 3... Dwa grzyby i 2 ziomy musimy znaleźć do maści. Spoko. Dawaj już. A nie pierdzie, że... Proklętych grzybów i traw, profesor. On się nie pierdzieli w tańcu, nie? Michał, ty jednak jesteś morda. Dobra, chyba wszystko. Możemy się wracać już do niego. I tak zostało mi 10 sekund. Nic więcej nie znajdę. No ładna. Dawaj poglądzimy. Неплохо, неплохо. Теперь давай сделаем мазь. Ладно, на этом пока и закончу. No i pięknie. Skill nauczony. Pięknie, 3 punkty nauki aż poszło, masakra. A ty nieplochо справляешься, профессор. Мы еще вырастем из тебя сталкера. Да, то есть. Если, конечно, ты не подохнешь тут. Последний кретин. Zrobię z ciebie stalkera. Nice. Pięknie. Pogadajmy jeszcze w ogóle z tym. Z Oliwierem, zobaczmy, czy ma coś do powiedzenia. Też ma chyba. Nie mogę przestać myśleć o tym, co stało się z Antonem. Rozumiem. Mnie bardzo żal, Oliver.
Знаешь, он ведь был хорошим парнем и моим другом. Я все думаю. Могли бы мы что-то сделать иначе, чтобы спасти его? Ты ведь понимаешь, о чем я. Прекрасно понимаю, Оливер. Прекрасно понимаю. No właśnie. Status relacji w ogóle jest neutralny. Przydałoby się podbić jakoś ten status relacji. Pytanie tylko jak? Okej, moi drodzy, dzień siódmy. Udało mi się pobudować kilka rzeczy. Zobaczcie, zaraz wam pokażę oczywiście wszystko. A więc tak. Jeśli zjedziemy sobie teraz na prawo, to zobaczcie, mamy dwa nowe urządzenia. Asymilatory promieniowania. One zwiększają nam ochronę przed promieniowaniem, jak widzicie. Musiałem zbudować tamte urządzenia, ponieważ wybudowałem sobie dwie rzeczy. Pierwszy z nich, jak widzicie, jest to, był to syntezator czarnobylitu. On pozwala mi właśnie tworzyć czarnobylit oraz spalać czarnobylitu. Niestety mocno zaniżał mi komfort życia w bazie oraz ochronę przed promieniowaniem. Dlatego musiałem właśnie tam te dwa asymilatory zbudować, żeby właśnie mieć te promieniowanie na normalnym poziomie. Poza tym właśnie, moi drodzy, zrobiłem jeszcze narzędzie zasilane czarnobylitem. I dzięki temu mogłem zrobić ten cały stół. On mi też mocno zaniżał komfort życia w bazie, nadwyżkę mocy oraz ochronę przed promieniowaniem. Aczkolwiek tej mocy miałem wystarczająco dużo. Żeby podbić sobie cały ten komfort i nie mieć go na minusie dosyć mocno, bo tam ja bym na minus 300 zrobiłem coś takiego. Katalizator pamięci na bazie czarnobylitu. Oto twoja szansa, aby odtwarzać wspomnienia w najnowocześniejszej, prototypowej rzeczywistości wirtualnej. Jak widzicie, daje mi aż 350 komfortu. I to właśnie dzięki temu właśnie sobie podbiłem ten cały komfort w bazie. I teraz, moi drodzy, nareszcie możemy robić spalacze czarnobylitu. Jak rozumiem, nadal potrzebuję kilku materiałów. Bo to jest tak samo w sztukach jak wytrychy. 5, pięknie. No i jeszcze przy okazji zrobimy sobie oczywiście wytrychy. Potrzebujemy też wytrychów. No i sztos. I dzięki temu, moi drodzy, mamy zarówno... Aha, czyli spalacze mogę tylko 3 mieć naraz w jednym staku. Okej. Okay. Nie ma problemu. Przydałoby się jeszcze też porobić, cholera jasna, te płytki ceramiczne. Nie wiem, czy będę w stanie. Mogę. Zróbmy sobie sztuk 3. Też. Pięknie. Troszeczkę zużyłem tych materiałów, ale dzięki temu mamy, zobaczcie, 3 płytki ceramiczne i nasza zbroja będzie napakowana. To jeszcze 2 musiałbym zrobić, żeby mieć maks. To zróbmy. Na maksa. Będę miał maksymalną zbroję. O, pięknie. No i możemy, moi drodzy, nareszcie iść dalej. Jakby nie patrzeć. Możemy zacząć kolejnego questa. Принято, носорог 1. Действуйте согласно приказу. Все чисто. Прием. Вас понял, синяя птица. Направляемся к цели. Конец связи. Пытаешься сойти за своего? Опасную игру ты затеял, Оливер. Я знаю, что делаю. Давно выучил их позывные протоколы. Своего врага нужно знать. Troszeczkę mnie to martwi, bo jeśli on faktycznie się tak podaje, to może on faktycznie jest wtyką i może nas sprzedać. No dobra, zgódźmy się, niech będzie. Chytro. Надо использовать любую возможность, aby grać nar. Согласен. Aby tylko nie przesadzić. Ja umiem wzlamywać szyfry, za to umiem wzlamywać ludzi. A z algorytmem szyfrowania nar odlicznie sprawuje i ta radiostancja. Ja uznałem coś, co może ciebie zainteresować, Igor. Нар отправляет команду за архивами КГБ. Может, это как-то поможет тебе в поисках? Маловероятно. Споко. Может, еще придать как наиболее? Раз уж они посылают целую команду. Мысли мои читаешь. К тому же под санаторием Изумруд, кажется, есть какой-то советский комплекс. Я знаю, где это. Там был летний пионерский лагерь. Дети там отдыхали и играли на свежем воздухе. Угу. А КГБ тем временем играло в свои игры прямо под ними, под землей. Я проверю. Нельзя упустить шанс узнать что-нибудь о Татьяне. Только без фокусов там, ладно? Удачи тебе, Игорь. Не проблема, Оливер. Dzięki bardzo. Dobra, no to co, bierzemy się za kolejnego questa. Tym razem kolejnego questa głównego. Jeszcze nie stare dokumenty i jeszcze zrobimy sobie na razie to, spotkanie z Tarakanem. W końcu przydałoby się tego Karakana spotkać, nie? W porcie przy Prypecie jeszcze ani razu też nie byłem, nie? To też jest takie coś ciekawego nowego. Oko Moskwy, żarcie, Michaju, lecisz i czerwony las, medyczne zaopatrzenie albo amunicja. Oliwier ma 99% szans na zrobienie tego. To leć do centrum Prypeci, zdecydowanie. Im większa szansa, tym lepiej dla mnie. Nie chciałbym, żeby ktoś mi zginął. Rozpocznij misję. Tarakan.
Любопытный персонаж, правда же? Такой шекспировский типаж с его этими мышами и крысами. Но удивительные люди иногда бывают опасны, любимый. Так что будь осторожен и не угоди в мышеловку, мышонок. Мышонок. Пока, я влево. Окей, Port Prypeć. Na start mamy jakiegoś żołnierza Nar i to jest chyba ten, którego ratowaliśmy, bo mamy go zaznaczonego tutaj na mapce. Na dole mamy Wołodię ponownie. Mamy też dwa miejsca z jakimiś znacznikami zapytania. Spoko, będzie można przejść się tam. I to jest to spotkanie z Tarakanem. Spoko, nie jest to jakaś super duża mapka. I też dużo łatwiej będzie mi się tutaj poruszać. Ale mi promieniowanie tutaj zjadło przed chwilą. Znowu on! Znowu ten sam! Chciał zakończyć начатое. Po raz kolejny się w coś pieprzył? Co tu произошло? To zaraz ujmij. Na nas napało sranę i siedzie ada. Daj mu apteczkę, niech będzie. To postawi ciebie na... Drugi raz skóra ratuje, fuck it. Ja cały czas zabijam jego kumpli, ale jego to uratuje. No 150 expo zawsze wpada, to też spoko, nie? Od razu mi się odpala umysł takiego RPGowca. Exp, dawaj! O, jest i pierwsze miejsce, gdzie możemy użyć faktycznie tego spalacza Czarnobelitu. Jak wciągnęło. Spoko. I co dostajemy za to? Po prostu Czarnobelit, okej. Okay. Może się do czegoś przydać. Tutaj dwie sztuki na przykład. Skoro to jest tak późno do osiągnięcia, to wydaje mi się, że to faktycznie musi mieć jakieś konkretne zastosowanie. To pewnie jakieś takie zwyczajne, wiecie o co chodzi. Albo się okaże, że tak jak w niektórych grach, ja tu się męczę, zbieram, zbiorę sobie tego Czarnobelitu sztuk, nie wiem, dziesiątki, setki, a potem i tak go nie użyję ani razu. Tak też może być, moi drodzy. Założyłem właśnie maskę, bo teraz będę musiał iść tutaj w stronę Wołodii. A on jest, znajduje się gdzieś tutaj, jak widzicie, co to taką dużą chmurą gazu, nie? Nie chciałbym umrzeć, zanim do niego dojdę. Najgorsze jest to, że przez ten gaz nic nie widać praktycznie. Okej, okay, tutaj już gaz się chyba skończył? Nope, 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 to jeszcze nie jednak. Jeszcze jednak nie. Tutaj się skończył. Dobra, czyli ikonka po prostu po lewej stronie tej maski gazowej, jak znika, to skończył się gaz. Ale tutaj, gdzie jest Wołodia, jest dalej gaz. Chłopie, ty nawet maski gazowej nie masz, co ty tu robisz? Привет! Специальная скидка для моего спасителя. Ты настоящий koniec cywilizacji, nie za горами, но... I ponownie możemy leki na jedzenie, będzie z jedno leki wymienić. Czyli to jest to samo cały czas, to nie ma chyba sensu. Maść przeciwpromienną sobie użyję i też się uleczę troszeczkę już, bo... Wbiłem trzy paski, nie? Strasznie dziwne dźwięki tutaj są. Znowu ta lalka cholerna! Chociaż jak spalę się przestraszyłem ponownie. Na górze jest jakaś skrzyneczka, chciałbym się do niej też dostać w sumie. Aha, muszę zamek otworzyć. Czy było warto? 4 racje żywnościowe za jeden wytrych. Było warto jednak. To są części mechaniczne tylko i chyba substancje chemiczne? Czy paliwo? Paliwo chyba, nie pamiętam. No, fuck, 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 fuck. O, tu trochę jeszcze jest tutaj. Czy ja mógłbym się jakoś wycofać tutaj fajnie? Z jakiejś bezpiecznej odległości się z nimi walczyć? Strzelać? Ja ich tam nie widzę przez te krzaki cholerne. Trochę strzelanie na oślep w sumie. Podejdźmy może.
chyba wszyscy. Psycha mi siada, ale nie jest jeszcze tragedia. Jeszcze jeden. No kurwa, leżeć. O! Zepsułem prawie. Trochę ammo straciłem, ale dobra, jeszcze żyjemy. No i tu możemy znowu użyć spalacza. Let's go. Jeszcze sztuka mi została. Są też tym razem części mechaniczne, czyli widzicie, czyli nie sam Czarnobyl się tu znajduje. Tam widzę też substancję chemiczną. I to kilka sztuk. I mikroprocesorowa maszyna do recyklingu. O, i tu mogę itemy recyklingować, moi drodzy, fajne. Ale z tego co patrzę, chyba dostaję tylko połowę rzeczy za rozwalanie tych rzeczy, tych przedmiotów. A, to jest już główny quest, dobra. Okej. Bo tak patrzyłem, czy to na pewno tutaj? Chyba gdzieś to chyba wyżej było, ale jednak tutaj. No to jeszcze wyżej. Jest i wskazówka kolejna. Борис был информатором КГБ? Я думал, этот ублюдок мой друг. Так и попадись мне. Majorze Kuźniecow, jak obiecałem, przedstawiam poniżej listę zaledwie niektórych spośród wielu antykomunistycznych i wywrotnych przedmiotów, które zauważyłem w mieszkaniu Amaliewej. Posiadanie legalnych kopii i samizdatów pełnych imperialistycznej propagandy treści nieobyczajnych przemocy i nieprawości pokazuje, jaką osobą tak naprawdę jest Amaliewa. I wiele mówi o jej antyradzieckim charakterze. Osobiście nie byłbym zaskoczony, gdyby był to tylko czubek góry lodowej. Jeśli mogę mówić szczerze, majorze Kuźniecow, chciałbym przy tej okazji zalecić nałożenie na nią nadzoru i ograniczenie jej dostępu do kluczowych projektów zarówno w elektrowni, jak i w placówce Długa. Uważam, że może stanowić poważne zagrożenie dla naszych przedsięwzięć naukowych. Z wyrazami szacunku, towarzysz inżynier w elektrowni atomowej imienia Włodzimierza Ilicza Lenina Borys Głuchow. Czyli Borys to był kumpel Igora. I hop, sprzedawał wszystko jak leci. God damn it. Co za menda. Ten tam jest. Paździerz. Zaraz do ciebie przyjdzie. Czekaj, kumplu. Ty w ogóle zobaczcie, jaki ten. Jakiś ten, pełno roślinek. Jakiś monitor odpalony, tu sobie siedzi pewnie dziadu stary. Idźmy pogadać z tym dziadekiem. Chodź do tych igr. Co ty znasz o Tatianie? Śledzika za językiem, malysz. W głębinie duszy ja беспокоюсь, может. Ty sam służysz krysinemu korolu, a? После этих твоих фокусов. Что еще за крысиный король? Это мудрый вопрос. Я и сам много лет ищу на него ответ. Крысиный король. Возвестит о наступлении последних дней. Он и его армия крыс. Они чума. Ким ты есть, типе? Конец всему. Шкаракан. Это времени. Давай ближе к сути. Сашко хиба лечи. Останет время, и тебе откроется правда. Но сейчас это не важно. У тебя есть вопросы? Задавай. Słyszałem właśnie tą linę całą, nie? I dlatego myślałem ten... Ja iszczę swoją niewiestę. Jej zawu Tatiana Amaliewa. W ostatni raz ja widział jej... ...zdzieś, w Pripyti. Niezadolgo do Czernobylskiej awarii. Mnogo lat przeszło, wierne? Co że konkretno ty namierujesz się найти? Точно nie знаю, но... No ona преследuje тебя во snach. Ja tak i думал. Вот, погляди, я собрал немало документов, целую кучу. Прочти их, многое станет понятно. Тихо, мышонок, они здесь. Черт, на этот раз крысиный король обставил нас. Нельзя допустить, чтобы мои архивы попали в их грязные лапы. Не ожидал, что вторая проверка случится так быстро, да? Прости, мышонок. Tak będzie bezpiecznie, żebym miał spalić dokumenty? I mean... No dobra, to spalmy to w cholerę, nie wiem, taki znowu tak dziwnie jest. Dobra, spal to w cholerę.
Karakan gdzieś w ogóle uciekł. Się prędzej zjaram, zanim stąd wyjdę, nie? Ja się zjaram zaraz. Ja się po prostu zaraz zjaram. No i zjaram się, bo wiem, że się zjaram. Wdruszać się nie mogę. Halo! Pierwszy zgon mój. Igor, to jeszcze nie koniec. Nie za, żeby wszystko zakończyło się вот так. Idź. Umrzeć. Исчезнуть. Портал. Помоги умереть. Игорь. The fuck is going on? Co tu się odpierdziela? Mój łeb, come on! Nie bój, śmieci to naturalna droga do postępu i może pozwolić ci wyjść z sytuacji, w której nie ma innego wyjścia. Jednak w przyszłości śmierć będzie karana utratą losowych przedmiotów, dlatego nie zawsze będzie można korzystać z tej drogi. Czy ja miałem zginąć w tamtym miejscu? Время. Co to takie время, Igor? Прямая linia? Стрела, выпущенная на заре творения и летящая в бесконечность. Универсальная константа, которую не изменить. То есть дивное. Или что-то большее. Барза дивное. Четвертое измерение, которое все-таки может меняться. Замедлить что-то, что может принимать форму космических струн. Бесконечное, наполненное массой и энергией. Искривляющее реальность и пространство. Вечное. Ты прибыл на базу израненным и обессиленным, но ты не смог назвать Оливеру правильный пароль. Изменить то вспомнение? Давай, Игорь, измени прошлое. Руки вверх, так чтобы я видел. Пароль. Ага, подай правильное хасло, зажить 3 кристалла чернобриту. Ностальгия. У нас нет времени на игры, Оливер. Разве ты не видишь, что это я? Ты сам выбрал пароль. Давай Игорь, просто придерживаться правил. Ладно, заходи. А если бы ты мог поменять любое свое решение? Ага, czyli to jest coś na zasadzie, że jak umrę, to po prostu mogę zmienić swoje decyzje? Означало бы это, что ты вернулся во времени назад. Или создал альтернативную вселенную. Это твой шанс изменить принятые решения. Шанс перекроить ткань пространственно-временной реальности. Шанс изменить последовательность событий. Мы еще можем быть вместе, Игорь. О, курва. Ты должен узнать всю скриншот. Правду, если действительно хочешь найти меня. Пекин выгляда. Что с? Każdy kryształ zawsze wspomnienie, które możesz zmodyfikować w miarę jak zmieniał się świat. Twoi współtowarzysze byli świadkami każdej podejmowanej przez ciebie decyzji, wyrabiali sobie nowe zdanie o twoich działaniach. Żółte kryształy oznaczają zmianę opinii współtowarzyszy na twój temat, z których nie zdajesz sobie sprawy. Sprawdź ciebie, dowiedzieć się, na czym stoisz z kumplami. Okej. Okay. Saszko предложил тебе уничтожить Око Москвы или действовать в собственных интересах. Ты решил улучшить КПК. Skutki, Michał popiera twoją decyzję. Chcesz usunąć to wydarzenie z nowej rzeczywistości? Nie no, odejdź. Tak ma być. Эти события еще не произошли. Ага. А наше будущее не предопределено. Возвращайся позже, Игорь. Tu tyle jeszcze wspomnień nie odkryłem? Tyle z tych? Questów jeszcze, czy jak? Nie rozumiem. Ale spoko, rozumiem. Jest tego trochę. Michał chciał, żeby ty stior serwera NAR. Ty zrobił, jak on prosił, no upuścił szans uznać больше o mojej судьбе. Skutki z aktywność NAR zmniejszyła się. Okej. Ty spas Michaila od отравляющего gaza. On z radością zgodził się przysоединić się do twojej komandy. To też zostawiam, jak najbardziej. Chyba, że część tych wspomnień zależnie od tego, jakie wybory zrobiłem wcześniej. Bo to może być właśnie ta linia taka, tylko wtedy tutaj im brakuje tych, nie? Wspomnień wcześniej jeszcze. Ciekawie to wygląda, naprawdę.
Tutaj mam jeszcze jakiś ten. Ty znalazł przypasy, no kto to drugi dobrał się tutaj pierwszym. Ty ubił jego i zabrał wszystko sobie. Zdrajca, to jest ten śmierć zdrajca. Nie, to zostawię. Nie chcę nic zmieniać. To są decyzje, które podjąłem i... Jeśli faktycznie były to złe decyzje, to chcę to przyjąć na klatę. Po prostu. Idziemy dalej. Jestem co, przy swoim łóżku? No nic, co zostało zmodyfikowane zgodnie z twoim obecnym postępem i zmianami dokonanymi najmniej w kryształach. Czy naprawdę jesteś gotowy obudzić się z nowej rzeczywistości? Tak. To jest pytanie właśnie, czy ja miałem też tam zginąć, nie? Wiecie, w domku, gdzie spotkałem tego Karakana. Od tego nie do końca rozumiem. Quest został zakończony realistycznie, tylko właśnie pytanie, czy tak miało być? Głupi malinki myszonek, a ну-ka odpowiedz mnie. Ty znasz, że ja znam, co ty tam. Тебе от меня не спрятаться, маленький мышонок. Крысиный король идет по пятам, а ты, несмотря на всю... Ага, что? Хорошо. Овид. Давай встретимся лично в порту. Надеюсь, я не потрачу время. Красный знак. Naprawdę, to tak to działa. Ja muszę wszystko od nowa zrobić, czyli tam nie miałem zginąć chyba w takim razie. W ogóle wszystkie rzeczy, które porobiłem i wykorzystałem, zniknęły, nie? O, wow. Принято, носорог один. No to już też słyszeliśmy, nie? Хитро. Я только... Ладно, Игорь. O, fuck. To tak szczerze mówiąc, moi drodzy, tego się nie spodziewałem, nie? Zrobiłem sobie jeszcze te wszystkie maści i tak dalej, jest wszystko git i tak dalej. Wszystkie te rzeczy, które tam zebrano, jesteście mam. Ale to w takim razie, co jak ja pójdę tam, to będę miał wszystko od nowa do zebrania? Pewnie tak. To jest ciekawe w sumie. No dobra, no to ja tam przejdę się i zrobię to samo, nie? Bo to nie ma sensu. Ja muszę to wszystko z powrotem uzyskać i zrobić tak, jak chciałem to zrobić wcześniej. Tylko już wam teraz po prostu tego nie pokażę, tylko... Wrócimy, jak już tam dojdę i po tej rozmowie z tym całym Karakanem. Okej, ciekawe. Spoko, jakaś jeszcze interakcja była po prostu tutaj. Mamy jakiegoś jeszcze nowego NPC-ta z tego co... Włóczęga znowu tu jest. Привет, Хочешь поторговать? О, не могу не спросить. Здесь повсюду жоп. Иногда для того, чтобы построить успешный... Этому меня... Ты знаешь... Ну... Да, то тоже слышаliśmy. Co czasem ma to w sumie sprzęt? To też usłyszeliśmy. Okej, czyli ponownie to był Włóczęga i tyle, spoko. No i moi drodzy, też zauważyłem, że właśnie większość tych rzeczy, które zbierałem po użyciu wytrychu, czy też właśnie po użyciu spalacza czarnobelitu, zniknęła. Nie ma ich tutaj, czyli już one są wylutowane. Czyli po prostu gra traktuje moją śmierć jako po prostu możliwość zmieniania swoich decyzji w grze. To jest spoko, jeśli faktycznie czujemy się źle z daną decyzją. Aczkolwiek to też można chyba abuzować i to by było troszeczkę smutne, gdyby tak faktycznie było. A mamy spotkanie z Tarakanem ponownie, tylko on jest teraz w jakimś innym miejscu w ogóle. O! To w takim razie dziwne w sumie. Byłem wcześniej w tym miejscu, go znalazłem, teraz tutaj jest. Troszeczkę się to zmieniło, zdecydowanie. Teraz pytanie, dlaczego? Nade mną jest jakiś ten... Jakieś ziółka są i chyba substancje chemiczne. Tak, wytrych, okej. Okay. Poczko. I tutaj zobaczcie, mamy kałaszka. Kalasz! Za darmo kalasz. Fajnie, i teraz będę mógł go zmodyfikować jako drugą będę dla siebie, nie? Ile amunicji karabinowej w ogóle. Też fajnie. No teraz, moi drodzy, sobie po tej śmierci nareszcie rozumiem, do czego jest Czarnobylic. Czarnobylic się wykorzystuje przede wszystkim do tego, aby zmieniać swoje decyzje w grze. Czy coś poza tym? Jeszcze nie wiem. Na razie to tylko wiedzieć. Po raz pierwszy tak naprawdę zginąłem, nie? I też byłem troszeczkę przytłumiony tą ilością tych rzeczy, które zobaczyłem w tym całym swoim śnie. Możliwości zmiany decyzji.
Nie możemy użyć kolejnego spalacza. Możemy też go w sumie użyć. Pozbierajmy ten czarnobyl na zapas po prostu. Jeśli mamy tą możliwość, to czemu nie? Dwa czarnobyli tu, kozak. To jest list Karakana, patrzcie. Myszko, nie możemy się spotkać w tej kryjówce. Jestem pewien, że naraz złożyło wszędzie pluskwy. Spotkamy się natomiast w jednym z mieszkań i za moimi śladami. Karakan. A, to dlatego tutaj go nie ma. Ja tu byłem wcześniej, faktycznie. Kolejny kałach, co? Czemu tyle kałachów w ogóle? Magazynki połączone ma. Czyli dlatego, bo ja byłem w tamtym innym budynku na szybko, za pierwszym razem. I on tam się już znajdował. No i on do mnie strzela, ja go nie widzę, no hal, co? O, oh, fuck. Typie, pójdziesz wam. No nie, nie wyjdę teraz stąd. Co? Grę zbugowałem. Come on. O, je, dobra, poszedł. Poszedło, poszło. Co ja gadam? Fuck. Szczęście żyje, jest okej. Jest jeszcze jeden dziś żołnierz nar. Odrzucajcie jego! Psycha mi siadła, nie ma problemu. Teraz, zapis. Chwajcie tych igr. To możemy skipnąć, bo to wszystko jest to samo. Ja jeszcze coś... I to jest ten wybór. Zgódź się z Karakanem i spal dokumenty, albo zignoruj Tarakana i przejrzyj dokumenty. I właśnie teraz pytanie, czy chcę iść tą samą... Pójdźmy tym samym tokiem myślenia, co na samym początku. Zgódź się z Tarakanem i spal dokumenty. Mniejsza. Teraz muszę stąd uciec jakimś cudem. Przez balkon nie wyjdę. Bo się nie da. Grę zapisałem, w razie czego wczytam. Będę je przejdę. Teczka. Idziemy. Okej, poszło. To jest wszystko w sumie. Tutaj. To możemy się od razu tepnąć w sumie do bazy. Let's go. Zastanawiam, czy w ogóle jest, było sens uciekać z tego mieszkania tak po prostu z buta i jednocześnie lecząc się, nie? Czy nie wystarczyłoby właśnie użyć tego portalu całego i się przeteleportować, mieć spokój? Ciężko powiedzieć. Oliwier, sukces, apteczka i maś. Michaju tak samo. Trzy chlebki, pięknie. Mam trzy punkty nauki. Co jak, bratan? Niestety ja podumał, chyba Michał, nie nauczysz niczego ciekawego. Ty znasz pro trawy i roślinie. A co? А что в этом странного? Я не говорил, что это странно. Просто любопытно. Ты целый справочник составил. Это серьезное дело. Компендиум. Михаила? Ты изучал ботанику? В школе? А? Лучший в мире. Университет жизни. Понятно. Понятно. Он не надо так смотреть. У меня все точно, как в аптеке. Я всю жизнь интересовался растениями и грибами, самыми разными. Все, что есть в моем справочнике, я испытал на себе. Особище протестовал? Что-то не устраивает. Можешь засунуть свое мнение куда подальше. Правда? Но ведь некоторые растения наверняка ядовиты. А у меня крепкий желудок. Ну да, бывали и неприятные случаи. К счастью, меня всегда спасали друзья-сталкеры. Адреналин и промывание желудка стали для меня привычным делом. Звучит серьезно. Ну а как еще понять, что можно есть, а что нельзя? Я это называю научным методом. Не, тебе не, Михаил. Не. Постой. Ты же вроде сам ученый. Так. Употребление в пищу неизвестных растений и грибов – это не научный метод. Это самоубийство. Так ладно. Но я-то живой пока. Выходит, я... Алей! Ладно, ладно. Пукалите жонтек. Надеюсь, мой желудок такой же крепкий. Споко. Тренуй. Ты... Говно.
No właśnie, doskonałe zbieranie mam max, czyli kolejne, czyli 3 punkty w daną umiejętność to jest max, czy 2 punkty? 2 punkty chyba. Względny instynkt przetrwania. Ja pozbieram jeszcze jeden punkt umiejętności właśnie na to, wiecie? Tylko prawie teraz ja nie mam... Pozbierajmy sobie jeszcze te punkty nauki. Nauki, umiejętności. Nauki, to tak brzmi troszeczkę gotikowo znowu. Zobaczmy jeszcze, moi drodzy, co się stanie, jeśli na przykład chciałbym dać Akacza dla tego typeczka, dla Michajłowa. Zwiększy mi się spostrzegawczość, a inteligencja mu jeden spadnie. Akacz nie da inteligencji, ale daje mu spostrzegawczość w sumie. Do walki nic nie daje, to mniejsza. To niech ma na razie rewolwer sam. Postawiłem sobie jeszcze jedną szafeczkę, bo już mi się miejsce kończyło, zobaczcie. A ja muszę zobaczyć, jakie właśnie są moje relacje z Oliwierem. Czy w porządku? Zacznij z tego, iż teraz mu powiedziałem, że znam hasło, nie? W całym bez surprizów. Ты ведь многое пережил, да? Вот уж точно. С тех пор, как стал солдатом удачи, я много всякого дерьма повидал. Воевал с сомалийскими пиратами, повстанцами в Латинской Америке, как-то даже помогал с подавлением бунта на алмазном прииске в Африке. Тебе никогда не казалось, что ты делаешь неправильные вещи? Я никогда об этом не задумывался. Война — это все, что я знаю. К тому же тут все зависит от точки зрения. Для НАР плохие парни — это мы с тобой. Реакционеры, террористы. Ну, это уж ты хватил. Не беспокойся. Я помню, на чьей я стороне. И кто я, Игорь? Плюс мне еще предстоит свести счеты с тем уродом в черной маске. Я теж. Якби не патриш, то я теж. Так, статус раз здесь добрый, видите? Czyli jeśli zmieniliśmy to decyzję o tym haśle na samym początku, to mamy status racji dobry. Pięknie. Teraz, moi drodzy, ale możemy w sumie iść w Kimkę i zobaczyć tylko, czy ten Karakam do nas zadzwoni następnego dnia i będziemy kończyć raczej. Bo chyba wszystko na razie mam załatwione. Zasnąć, niż dowiedzieć się prawdy o Tatianie. Faktycznie, patrzcie, mamy 4 na 7 wskazówek i 4 na 4 fakty. Ale... To prawdę o Tatianie dowiemy się po prostu w następnym odcinku. Już teraz nie, bo już mam naprawdę dużo materiału. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, zostawcie łapkę w dół. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam do oglądania innych materiałów na moim kanale. Dzięki, że byliście. Na razie, cześć. Trzymajcie się.